Daamid ja poistelikud, teie kõrvdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levelo iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 435. Ah, jee. Kas Allan, su auto jäi terveks või? Kus juures ei, jah. Aga ma pean tunnistama... Suur torm tuli. Ma pean tunnistama, et ma käisin ka ulualust otsimas, aga siis ma olin juba hiljaks end. Kõik sillad olid võetud või? Tead, isegi T1 parkla oli täiesti täis. See oli lahem juhke kollektiivne massipsühoos hakkas toimuma. T1 parkla pole kunagi nii täis olnud. Ma just tahtsingi öelda seda, et T1 pole kunagi nii palju külastajad näinud. Mulle helistas... Nad ei nõudnud nii parklast kaugem. Mulle helistas Ahto, kes proovis oma uunikumi Kristiine keskuse parklas viia, siis ütles, et ta mingi 2 tundi seisis järjekorras, kui nüüd rõudis kohale, kui kohad on täis. Ja siis ta tuli meelda, et minu see parkimiskoht on nagu poolikult nagu kattel, aga kuna Ahto auto see uunikum on nii väikene, siis see oli seal tervenist kattel. Mis auto tal on? Tal on 87 aasta Golf GTI. See samana. Mis värskelt see kevad sai ära värvitud ja pooleeritud ja jumal teab, mis sellega tehtud, et sellest oleks täitsa kahju olnud, kui see oleks saanud pihta. Jah, õnneks suurem osa läks mööda. Õnneks me ei ela Lätis. Õnneks ei ela Lätis. Jah, ma vaatasin mingi Rets video, mingid tüüpi tsikkelid kuskile auto, siis tsikkel oli seal mingi võitis käsi pea koha peal, sellepärast kõrdi taga aken oli, taga klaas oli segi pekstud. See mingisugused päiksepaneelid auklikud ja see oli ikka siuke, et... Päris karm. Ma arvan, et me hakkame tihedamini nägema siuksid asju. Good luck. Ei taha. We're fucked. Ärge jonnige, me elame uus arenduses, väljardud sina. Sa võid jonnida. Ma juba mõtlesin, et kas peaks nagu endale kuuri ette mingi katusalus ehitama. Jah, mingi sõikse väga loksu või? Ei, ikka korraliku. Ei, lihtsalt mingi sõike kellegi teise kuuri. Samas mul on see grill maja, on see või sõike lahtine see katusalune, seal on, kus saab grillida, et äkki peaks lihtsalt sinna sisse sõitma. Jõuga, jah. Jõuga lihtsalt pressima sinna. Suva. Ja pohvi nagu esiotse küljed on nagu jumala pekkis peale seda, aga vähemalt teab katuse klaasitamist. See on piisavalt suur ja mu auto on nii suur ka ei ole, et ma arvan, et ma isegi mahuksin autoga täies mahus ära, kui ma mööbli eest ära võtaks. Teem. Ma tassin mingisugust paraleeli tuua lausega, ega mul nüüd nii suur ka ei ole, aga lasta jääda. Ma arvan, et see lause juba ütles nii mõndagi. Miks ma ei või seda sinna sisse panna? Ei, ma arvan, nii hea on tagasi olla podcastis. Ma arvan, et mahub küll. Oi, blin. Jah, rääkides kommentaaridest. Discordis Tarmo 888 kirjutas Allanile, siis Allani päringule. Valve pole minu teada piiranguid ette pannud, kuigi päris open source ta vist ka ei ole. Algselt nad tubased teevad ise Steam OS-iga teistel seadmetel töötavaks, aga juunad siis pole teiste seadmete tootjatega kauba peale saanud ja selle eesmärgi prioriteet paistab neil nüüd madal olevat. Küll aga saab tõmata Steam OS Recover Image Steam'i lehelt, seega HoloIso projekt on teinud selle ümber AMD videokaartidega masinatel töötavaks, seega Chimera OS on teinud selle Nvidia videokaartidega masinatel töötavaks. Kõik funksionaalsused, mis tekil, aga ei toimi. Seega lihtsam on praegu ikkagi igasugustele PC handheldidele Windows installide ja lasta seal Steam Big Picture Mode automaatselt tööle. Õnneks on Windowsist ka tehtud nuditud versioonid, seega ainuke asi, mida jälgima pead, on see, et liialt palju igasuguste poodide launchereid korraga taustal ei tööta ja siis sitaks linke ka sinna, mis on Discordis. Kas see vastab su küsimusele või sinu probleemile või? Ei, see ei olnud probleem, see oli lihtsalt... Päring. Päring. Vastab sinu päringu. Minu mõelest päris asjalik vastus. Jah. Et Rogue Alloyle ei paneks peale SteamOS-i. Ära lihtsalt osta seda. Seda ei saagi osta minu mõelest või vähemalt ma ei ole, ma tean, et ma Facebookis tuled mingisugused reklaamid sisse, et esimesena Eestis ja siis ma klikin sinna linki peale siis otsas. Pole kunagi onki. Jah, ma arvan, et nagu jõuab alles. Ma olen märganud Facebookis hästi palju viimasel ajal mingid marketplace reklaame, kus on 66 eurot ja saad suure arkaadimasina endale ja siis müüja on mingi suvaline Hispaania nimi.
Kõlab usutavalt. Väga legit. Mm-hmm. Väga legit. See sama asi, mis nende mingisuguste igasuguste ürituste piletite ja asjadega on, et müüa kolm piletit soodushinnaga ja siis kõik lendad peale. Ma tean, et mängutöö külastajad on ka niimoodi skämmi saanud. Ja siis nüüd nagu tegelikult ise oled natuke süüdi. kas sul on kunagi niimoodi juhtunud, et mängutöö piletid on otsa saanud? Ei, aga tuleb välja, et inimestel on enne raha otsa saanud, et täisi nagu piletit osta. Okei. Okay. Samas see pilet ei ole kunagi ju nagu nii kallis olnud. Jaa, aga eestlane on vaene. Ja, ja siis vaatad kuulutusest, et ära anda mängutöö piletid, tule lihtsalt siia pimedasse kõrval tänamasse, pane silmad kinni ja suulahti. Poolus muhtes, et põlvitamisest. Mina ei jätka seda teema. Andril on valus kogemus. Mina sellest rääkida ei taha. Kaotatud tulud, pileti tulud. Jah, see lihtsalt igasugust pimedad nurgad olles värskelt tulnud Berliini ööelust. Mine tea, mis võib kõike just. Selge, järelikult sul läks seal nukralt siis. Ei, mul läks väga hästi. Mm-hmm. Ei pidanud ühtegi pimedasse nurka minema. Mm-hmm. Ei lastud sisse. Veel Discordis Kabala Kõnts kirjutas. Viimases saates olid saatejuhid skeptilised, et Oblivioni remake võiks hästi toimida, kui originaal kood seal all jookseb. Aga Demon's Souls remake just niimoodi jooksebki PS5 peal. Vähemalt nii arendad väitsid intervjuust siis seal Foundriga. Pigem ei olnud nagu koodist, aga lihtsalt, et kuidas kaks erinevat mootorit töötavad. Seal oligi ju see jutt ju sellest, et Unreal Engine 5 ja mingi selle originaal mootori. Ja seal oli see, et see et nagu gameplay osan selles originaal mootoris ja siis cutscene ja mingi siuke teema. Mm-hmm. Aga need on ju täiesti erineva aasta mängud. Ja Oblivion on veel vanem kui... Ja ma just nagu mõtlengi, et nagu uuemate mängude puhul on see natuke loogilisem, et sul on see seos seal olemas. Nende vahe ei ole ju nii suur. 3 aastat vist äkki oli. Oblivion nii vaatame. Demon's Souls oli 2009. Ma vaatsin remake. Mm-hmm. 2009 vist oli küll. Elder Scrolls Oblivion siit tuleb. Vist oli 2005 või? Andke mulle jumal lauda. 2006. Oblivion on 2006 märts ja Demon's Souls on 2009. No 3 aastat tolle ajal on ikka öö ja päev. Suva. Suva sellest. Peased häid mänge saab. Jah, ning liigume viimase kommentaariaks Twitterisse, kus Hanna kirjutab Nintendo segaste nimede osas Wii U tuubiaanast veel suht lihtne, aga kogu see DS messy pitch naming DS, DSi, 2DS, 3DS, New 3DS, New 2DS XL ja nii edasi ja nii edasi, nii edasi. Suhtsilt pornograafiline. On küll, jah. Mm-hmm. Rets ikka. Aga, nagu teoreetiliselt on tavaline DS ka 2DS. Sest seal on kahe mõtteline. seal ei ole 3D-d. Lihtsalt mängib vanemaid mänge. Mm. Või tähendab uuemaid mänge. Ei mängi, jah. Ja, aga see New 3DS on extra quality level. Kus seal oli vist mingi paar üksikud nii-öelda eksklusiivi. Vist kogu elu ja jooksul oli äkki 5 või 6 mängu. Vaatame New 3DS eksklusiiv, sest... Ma mäletan, ma isegi vahetasin enda vana 3DS ja uue 3DS vastu, siis ühtegi New 3DS mängu ei mänginudki. Xenoblade Chronicles 3D are specifically optimized for the upgrade hardware. Exclusive on Nintendo 3DS with no support for prior models. Cool! Vaata, mis meil siin veel. Ma ei tea sellest, sest mitte midagi nii, et... Kas neist mitte ükski ei... See oli lihtsalt siis. Nintendo, ma ei tea, jälle mingi siuke mõttevälgatus, et nii, palju, teeks natukene overclockedud prosega ja selle seadme ja võiks seda uuesti täis hinnaga. 14 eksklusiivi. Xenoblade Chronicles, Binding of Isaac Rebirth, Fire Emblem Warriors, Wind Up Night 2, Runbow Pocket, Futuridium EP Deluxe, Blockform, Pixel Hunter, Life Speed, eShop, Pinfall Hall of Fame, release date to be announced, Dragon Fang, out in Japan, spring 2016, Forma.8, release date to be announced in 2016, SNES VC ja Minecraft New Nintendo 3DS Edition. See viimane on väga vajalik. Põhimõtteliselt... Nii. Mis on?
põhimõtteliselt kaks mängu või kolm mängu, mis nagu tasuks sealt listist mängida. Xenoblade, Binding of Isaac ja siis Fire Emblem Warriors. See oli Switchi peal ka hiljem, nii et kaks mängu. Jah. Kõik ja. On tegelikult mujal saadaval, nii et no, mitte ükski. No, Xenoblade on ka Switchil, jah. Jah, nii et... Nii et pole mõtet. Pole üldse mõtet. Ja. Ja siis on tegelikult ainuke see nii-öelda noh, ainuke kasu, mis ma sellest sain, oli see teine stick. Ah, see nublakas. Ja. Mm. Ja, ja, ja. Ei pidanud seda laiendus plönni ostma, mis oli nagu nii ainult tavalisele 3DS-ile. Mm-hmm. Sest XL-ile minu mõttes seda ei tehtudki. Kui siis mingi kolmanda osapoole tootjad ainult, aga ma ei tea. Ei tehtud, või? Minu mõttes ei tehtud, jah. Oota, mis see kuridi? 3DS, oota, right. Circle pad oli see. Circle pad, Jeesus Kristus. Circle pad. 3DS circle pad, aga 3DS XL circle pad. Ma ei taha mingit replace'i. XL circle pad, ütleme. Bled. Tundub, et vist on, ma ei saa aru. Ei, see on see... Nintendo Circle Pad Pro for Nintendo 3DS XL Amazonis müüdav. No no, Niet. Siis ikkagi kolmas osapool keegi tegi selle. Igates on olemas. Mm-hmm. Platform. Kuhu sa paned selle? Sa paned 13 selle. Külge. Jah, 13 külge, et sul oleks lihtsalt üks. See siia, niimoodi. 13 läheb siia sisse ja siis sul on lihtsalt teine see nublakas. Vähesed mängud kasutasid ka seda. Lubidata. Monster Hunter, siis Resident Evil. See maks vand $7 või? Nüüdseks, jah. Ja mis sa teed sellega? Sisse istud. Mm-hmm. Mm-hmm. Võibolla tõesti. Ja see tundub ikka legit olevat, ikka päris mm. Nintendo. No võibolla, vaat jah. Need olid kommentaarid sel nädalal, jätke neid ka selle saate alla. YouTube, Discordi, Twitteris, Facebooki, podcast at level1.ee aadressele või ükskõik kuskile mujale ka. Mm-hmm. Kus ta arvad, et me leiame selle üles. Sini pole veel leidnud. Räägime mängudest. Allan, ja. Meie kahekesti oleme läinud kaasa selle Baldur's Gate 3 hullusega, mis hetkel maailma seda vist võib tõesti hulluseks nimetada. Ma, nagu ma loen Discordist teie vestlusi mm-hmm. selle kohta ja ma ei saa mitte midagi aru ka sellest, miks see asi praegu eksisteerib. Eks siis palun seletage mul ära, müüge mulle maha. Nii. See on hea küsimus, sest ma ise ka ei saa aru, miks see on, sest minu meelest ei ole kunagi nagu CRPG nagu nii populaarne olnud või nagu Baldur's Gate mängud, et ma ei tea, miks see nagu nii populaarseks saanud on, et kas see karu video tõesti sütitas neid... See on karuga vahekorda astu. Ja, et kas see sütitas neid mingeid massilisi perverte seda mängu ostma? Või? Ja kõik furrit olid välja kapist. Algusest, eks ta põhimõtteliselt on RPG? Ta on RPG. Ja, aga kas ta on siis seda sort RPG, kus sinul on mingi tiim, mis koosneb mitmest erinevast inimesest? Ja. Okay. Just. See on see saanud, mis mulle kunagi ei ole meeldinud. Mm. Aga samas sa saad seal... See on hästi paljud RPG-ed on sellised. Ja seepärast me mängigi, sest minu jaoks on see, et nagu, kui ma tahan rollimängu, siis ma tahan kehastada ühte rolli. Andri tahab kodus rollimängu mängida. Ja siis ka olla üks inimene. Ja siis ka üksi olla. Mm-hmm. Ja. Ise endaga peeglis. Räägi mängust. Tabasin, mis naela peab ihte. Aga... See libe te, Andri, tahastud sellel lihtsalt. Aga ma ei tea, selles suhtes, et ma nagu enda jaoks suudan seda nii-öelda elevust või seda põhjendada ainsana sellega, et ma olen esimest kahte osa mänginud ja mind väga huvitas Lariani visioon siis nii-öelda kolmandust osast. Noh, early accessi ma jõudsin mängida võib-olla mingi 3 päeva, et ma nüüd ei oska nii palju võrrelda seda, mis selle nagu täismänguga erinevat on. Mm. Kui varas sa selle ostsid nüüd? Ma ostsingi vist 3 päeva enne launchi ostsingi. Et mul oli lihtsalt meeles, et siis saab selle deluxe sisu, aga ma ei olnud uurinud, mis sellega kaasa tuleb. Et... No ütleme, et selles suhtes, et ega ta nagu vahet ei ole. Et... Not worth it. Ja not worth it, aga noh, ta tuli kaasa. Et soundtracki saab kuskil Spotify's ka ära kuulata.
Aga ma ütleks, et... Aga me segan vahele. Kui sul on soundtrack, saad Steam Decki peal kuulata seda. Saab küll, jah. Mm-hmm. Kus juures, jah. Ma üks päev leidsin selle täbi sealt üles. Ma juba... siis mul tuli meelde, et mäletad, kunagi oli PSP, mille peal sai muusikat kuulata. Mm-hmm. PSP, mille sai filme ka vaadata. Filme ka vaadata. Eraldi Steam Decki peal saad ka filme vaadata. Eraldi said UMD osta. No kus juures olen päris palju vaatanud Steam Decki pealt filme. Mm. Nice. Kuidas kogemus on? Käed surevad ikka ära. Jätkake. Ikka. Ja. Ja, mõtlenki, kuhu ma jäin. Et mõte läks laiali. Ja, ostsid Deluxe Edition. Aga igastas senimaani, kui ma nii palju kui ma mängin toel, nüüdseks vist mingi 9 tundi. Siis ma saan öelda, et mulle ta väga meeldib ja ta pigem on siuke mäng, mis on hakanud usku minus taastama lääne rollikate peale, sest mul vahepeal nagu absoluutselt ei klikkinud enam, et nii-öelda Dungeons and Dragonsi baasil rollimängud üldse, et kuidagi nagu näiteks Divinity Original siin nagu näiteks Dungeons and Dragons jah ja siis igast veel, mis seal on no, kas või, ma ei tea, Skyrim tüütas ka mingi hetk ära, et tegelikult vaatad, et nii hea mäng ka ei ole Olles selle juba mingi 20 korda läbi teinud? Ainult. Ei, ma olen ühe korda selle läbi teinud ja kaks korda üritanud alustada ja ei viitsi liiga mahukas mäng aga ma kardan, et Baldur's Gate on samasugune Tõenäoliselt sinna saab panna päris palju. Vaatame, kas ta on juba How Long to Beatis siin. Kuskil oli vist mingi 50 kuni 75 tundi vist oli see story. Baldur's Gate 3, main story 30, main plus extra 51,5, completionist 88,5. Vähemalt praegu seisuga neid. 30 tundi niimoodi ei tundugi ju kõige. Ei tundu üldse hulle. Samas eks näis, kas jõuab sinna lõppu. Mina olen mänginud mingi 2,5 tundi. Praeguseks hetkeks. Steam Decki peal mängin seda. Ma mängin ka Steam Decki peal. Ja minule müüdi Baldur's Gate 3 maha siis, kui käis läbi see pealkiri, kus öeldi, et sa saad meediat enda kasuks töötama panna, et ala trükid fake news ja mida iganes. Siis mulle meeldib nagu see idee sellest vabadusest, mida see mäng võiks pakkuda. Ta tegelikult pakub isegi aga mul on probleem selles, et see alguses vähemalt ma ei tunne seda nii palju sellepärast, et ma veetsin seal character creationis ja siis enne seda juba panin enda peas paika plaani, milline ma tahan, et mu tegelane oleks aga mäng ei toeta seda väga dialoogi valikutega vähemalt nende paari tunni jooksul, mida ma olen mänginud Kas sa õiged skillid kõik valisid? Issand jumal, mina ei tea. Tähendab, seal vist otseselt ise ei pidanki väga midagi nii väga valima, et seal vist oli taustalugu, mille sa pidid valima, siis selle on nii-öelda karakteristika, et kes on siis vaadud. Mingi tea, asjad ma kindlasti valisin, mis läksid sellega kokku, mida ma enda vaimu silmas nägin, aga lihtsalt ma tahaks olla... suurem tolgus, kui ma praegu olen. Okei. Okay. Sa mõtled nagu päriselt või... Ja mängus okay. Päris elus pole enam võimalik kuhugi kaugemale minna see on madalam kui muru olen piikinud tahaks olla nagu rohkem asshole sel mängus aga kõik need dialoogi valikud mis mul on nagu sellised hästi harva tuleb võimalusi, vähemalt seni on võimalusi päriselt nagu kehastuda selleks tegeles, keda ma tahan kehastada. Okei. Okay. No selles suhtes ma võibolla enda jaoks päris seda nagu ei mõtestanud, et ma pigem valisin selle, et mul oleks dialoogides võimalik rohkem siis nii-öelda enda skillide või noh, selle karakteristikaga mõjutada neid dialoge, et noh, stiilis, et valetadki seal või mingi paned nagu selle NPC mõtlema, et ikka kas sa tahad seda valikut teha või mingid siuksed asjad, et see tegelikult toimib Baldur's Gate'is kolmandas osas siis väga hästi minu jaoks, et nad on seda mootorit või nagu
nii-öelda siis TNT viiendat osa on seal päris hästi kasutatud, et sa saad nii-öelda, kui sa failid, siis sa saad nii-öelda seda täringut uuesti veeretada, et nii-öelda äkki teine või kolmas kord õnnestub. Et selles suhtes on ta jah, natukene rohkem halastab sinuga kui need vanakooli RPG-d. Et... Teine probleem. Ma olen väga negatiivselt meelestatud praegu selle saate kontekstis. Tegelikult mulle üldiselt see idee meeldib. Pean rohkem nagu ilmselt mängima, et see võib olla see klikk alles tekib, aga mulle... Millisest ideest sa räägid nüüd? Mäng üldse. Mängu idee üle üldiselt. Aga... Mul ei ole mitte midagi käigupõhiste võitlussüsteemide vastu, pigem väga meeldivad, aga Baldur's Gate oma kuidagi üldse ei klikki, nagu need lahingu väljad on nii suured ja vahel lihtsalt ei hoomagi, mis seal toimub ja siis sa pead nagu mingi hästi tähelepanelikult arvestama seda, et mis pidi sa jääd ja, et sa, ja mida sa teed seal ja sul on mingi kolm erinevat kõreti rõngas menüüd, kus saad mingid valikud teha veel. Seda on kuidagi liiga palju ja kuidagi liiga tüütu on see kõik. No see ongi selliste mängude teema, et võibolla alateadlikult põhjusega sa oled Divinity Original siin kahte ignoreerinud. Et seal on täpselt samamoodi, et sul see nii-öelda skillide ja see menüü mängu jooksul ikka kasvab päris korralikult. Aga see on siin kohe eos on juba mingi kuridi... No, ta on juba eos, jah. Aga jõhkrad kuridi kette tees. No jah, selles suhtes selle koha pealt mina nagu ei nurise, et pigem see on minu jaoks nagu vist üks esimesi neid siukseid RPG-sid, mis puldi nii-öelda layouti kasutab päris hästi ära. Et kuigi ma ütlen, et ma tahaks ikkagi lõpuks seda, kui see Maci versioon välja tuleb, et ma tahaks seda ikkagi nagu nii-öelda klaviatuuri ja hiirega mängida, aga ma ütlen, et Steam Decki peal saab päris hästi hakkama sellega. Ei, no mind nagu see puldisüsteem üldse ei morjenda nagu lihtsalt kogu see kontseptsioon on pigem see, mis kuidagi tüütu hetkel vähemalt tundub. Aga kõik, mis jääb võitlusest välja poole, välja arvatud siis see nagu selline rollimängu, minu jaoks spetsiifiline rollimängumine, see nagu tundub hästi tuus. Ta on hea kuidagi, ta tegelikult läheb hästi selline hea flowga, läheb kogu aeg edasi, et ei teki seda tunnet, et mis nüüd, et paaniliselt pead otsima, et kuidagi väga loomulikult sa saad neid queste seal juurde, mis iganes, noh, see leveldamine on selline pigem käepäraseks tehtud. Ma arvan, et ma ei ole midagi menüüst muutnud, et mul oleks see lihtsam, et tundub, et see ongi lihtne. Et vanasti oli see, et sa pidid seda character sheetil, seda strength ja dexterityt ja neid ka toksima, et see oli nagu absoluutselt tüütu ja kui sa seda valesti tegid nii-öelda mängu mõttes, siis see mäng karistas sind päris karmilt. Et see osa on jah, kuidagi praegusel hetkel vähemalt väga mugavaks teinud, et ei ole seda frustratsiooni tekinud veel. Ainukene võibolla, mis mul nagu selle mängu osas kõige negatiivsem oleks, on see, et see kommunikatsioon nende launchide osas oli siuke kohati segane. Et oli ju kommunikeeritud välja, et mäng ilmub PC-l 3. august. Aga seda väikest asja ei mainitud, et näiteks Maci versioon lükkub edasi. No, aga Maci ole ka PC ju. No, ta on ikkagi nagu arvuti selles suhtes. Ja, aga ta ei ole ju... No, platformi mõttes ta jääb ikkagi nii-öelda sinna PC-seksiooni, et ta ei ole ju eraldi Mac. Selles mõttes ikkagi, kui sa ostad ala näiteks Simsi, siis seal on eraldi välja toodud, et töötab ka Maci peal. No jah, aga selles suhtes, et üleüldiselt nagu siis oleks pidanud olema kommunikeeritud välja. Et ka Windows PC või? Jah, Windows PC. Okay. Et see oli jah, siuke veider. Plus see, et Steam... Ma arvan, et see on sinu isiklik probleem, et sa oled maailmas ilmselt üks neist kolmest inimesest, kes tahab seda Maci peal mängida. Ma arvan, et neid on rohkem. No, okay, 11 vähemalt. 11, jah. Aga Steam Decki peal oli fucking horror seda algul käima saada. Esimene päev lihtsalt oli siuke... Mõtlesin, et fuck that. Ma jätan selle mängu mängima. Minu on mingid probleemid. Ja siis ma kirjusin sulle kõik lahti, mis must miljon erinevat asja sa tegema pead, et see siit üldse tööle hakkab. Täpselt õpetuse järgi ja jumal ilusti töötas. Sest alguses ma ei saanud üldse aru, miks mäng käima ei ole, siis selgus, et see pead
nii-öelda sealt Steam'i settingutalt see määrama, et nüüd käid seda Proton 8, sest muidu mäng tööle ei lähe. Aga see on midagi sarnast siis nagu Diablo tööle panek. Ma arvan, et isegi Diablo oma oli keerulisem, sest seal sa pidid eraldi see launch. Jaa, vaata lihtsalt ongi see, et Diablo on ju vaata esiteks ta ei ole Steam'i ökosüsteemis ja nii edasi, eks. Aga ma ei tea, see nagu sel hetkel see oli järjekordne tõestus, miks ma ei viitsid nagu arvuti peal mängida või noh. Et see on nagu lihtsalt see jamamine, et mäng tööle hakkaks on nagu nii tüütu versus see, et konsoolid sa paned mängu käima. No, oleneb. Minu ajab olen korra aastas konsooli tööle ja siis ootad igasugused uuendusi. No, vaat, see on juba no, sõike... See on, jah, see on nagu... Yeah. Aga samas, kui Congratulations, you played yourself meme. Nagu, kui sa arvutid käima ei pane ja ühe korra üle pool aasta paned käima, siis sa ootad ka, vaatad seda Windows 10 või 11 korrat ja updating rõngas seal tund aega. Üks ja pool nädalat oli lauarvuti kinni, siis ka läks ikka päris mitu restart ja mingit ei lugenud ramme, siis see jumal teab, mis see viga oli, et ei saanud käima. Tüütu. Miks peab tänapäeva tehnika nii tüütu olema? See on hea küsimus. Vaata, vanasti oli lihtne, võtsid PlayStation 2 pipelaadi sisse, mängisid. Mitte mingit probleemi ei olnud. Mis tänapäeval on? Update, day one update, 100 giga. No, lihtsalt, et PS2 puhul sul oli see teema, et kui sa panid selle plaadi sisse, hakkasid kohe mängima ja see mäng oli katki, siis good luck with that. Täna on mingi sõike no, 50% see... võimalus vähemalt, et sa saad natuke mängida seda. Tehakse paremaks. Ja siis oli see, et tahtsid tervet versiooni sellest samast mängust, siis pidid pool aastat ootama, et uuesti mängust. Võtne, ei ole midagi lihtsalt siin. Selged pildid rääkides veel Steam Decki peale mängimises, siis tegelikult Andri sa oled raudselt Steam Decki peale mängimises kus juures Dave Diverit ma olen natukene Steam Decki peale edasi mänginud, aga ma vastasin, et kõiks lauarvuti peal meeldib seda tunduvalt rohkem mängida aga ma ütlen, Dave Diver on küll minu selle aasta top 3 kindlasti David Diver räägit lahe mäng ma olen vist mingi pea 30 tunni sinna juba sisse lükkanud see on päris jah Nice. Arvestades seda, kui nagu milline see mäng ise on, mis ta maksab ja kui nagu mõnusalt muutlik see mäng oma olemuselt on, kuidas tüüpab need erinevate sandrite vahel, kõik see on nagu reegelt uus, väga lahe. Aga millest me tegelikult asja rääkida täna mängitud mängudest oli see, et mis juhtub olukorras, kus sa võtad mängu ette, mille sa tegelikult mingi 2 aastat tagasi läbi mänginud ja sa võtad selle 2 aastase pausi tagant selle sama mängusalvestus ette ja siis proovid meelde tuletada, et kuidas mängu endgame'i hakata mängima. Eks siis start you valley, tegime selle läbi, mingi, ma ei tea, 70 tundi midagi sukkest, ma ei ole siis ta nüüd mingi ongi mingi 1,5 aastat, 2 aastat ja mänginud ja siis seal vaata endgame on see Troopika saar. Ma noogutan, et okei. Okay, muidugi, no. Ja siis sa nagu võtad selle asja ette ja sa ei saa mitte midagi aru mängust enam. See, nagu, no, lihtsalt sul on nagu... No, see mängude puhul on see, et nende võlu seisnebki sellest, kui nagu keeruliseks see lõpuks läheb. Ja lihtsalt kuidas naudid siis seda protsessi, et sa oled nagu alguses peale selle omale selgeks teinud. Just. Ja siis see lõppes sellega, et me tegime omale uue mängu, hakkasime otsas peale, tuletasime mingisugused esmased asjad meelde, et jääd iga hommik tuleb taimikast ja mingi bla bla teemata. Ja siis sa võtad uuesti selle save game ette ja siis saad aru, et nagu fuck this shit, nagu, et mingi väigelt lähe mäng, aga mitte midagi oska enam. Okay. Ja siis me mängisime edasi elukaasasega VR Risingut, millega tegelikkuses oli alguses täpselt see sama teema, eks siis, et nagu mõned kuud on vahele jäänud ja lihtsalt sa nagu saad aru, et sa oled vana ja sa oled asjad ära unustanud. See meenutab juba seda, kuidas ma nädalavahetusel enda telefoni peale vihastasin. Ma ei pannud tähele, et telefoni oli AirPlay mode, siis ma ei saanud aru, miks ta ei taha minu auto selle paneeliga ühenduda. Väga huvitud eest, jah. Tund aega. Aga praeguses punktis ma isegi saan tegelikkuses aru, miks inimesed näiteks terve elu mingit CSGO'd ja Call of Duty't ainult mängivad. Nad ei suuda ümber õppida. Sul ei ole nagu seda mingit mängumehaanikate muutus seal. Et lihtsalt, et otsi vastane ja tulista pähe talle. Ja siis see, kui sul on nagu mingisugune, kuidas ma sain kaladest kalaluusid ja õlisid. Ja siis sul on vahepeal tegelikult ka mängu uuendus on ära tehtud. Eks siis, et enne oli see, et sa
said seda teha sellest mingisugusest hävitajast, mis on mm-hmm. nagu neid asju tükkideks tegi. Aga nüüd millegi pärast sa pead seda tegema pere pressis. Aha. Okei. Okay. Ja siis sul ongi põhimõtteliselt alt tab on kogu aeg lahti, kus sa siis mm-hmm. googeldad ja siis mõtled, et nagu kurat küll. No. Ja selles suhtes ma saan aru, et kui see on nagu mingi update'iga tund nagu mängumehaanika muudatus, et mm-hmm. see on veits halb. No üks asja on see, et on nagu, et on muudatus, aga teine asja on ka see, et kui sa ei ole seda ise 2 kuud mänginud mm-hmm. ja see sul ongi nagu nii, okei, okay, nad ei ole kõige keerulisemad mängud. Näiteks noh, ma arvan, et kui ma praegu Valheimi mingisuguse mängusalvestuse võtaks lahti, siis mm-hmm. ma läheks ka lolliks, sest et siin on nii palju seda sisu vahepe peale tullud aina, et siis peaks jällegi nagu otsas peale hakkama, aga need on mängud, kus oled lükkanud mingisugune 60-70 tundi mm-hmm. sisse, mis siis on see, et kas ma siis nagu sisestan endale, et ma ei ole seda 60 tundi sinna alla panud, et hakkaksegi sootas peale, enne, mm-hmm. mis on ka nagu halb kuidagi. On küll, jah. Et see võiks kuidagi nagu loomulikult ikkagi tulla, et sa vahet ei ole, kas sul on aasta või 2 vahet, et sa mm-hmm. hüppad sinna mängu ja sa mängid seda täpselt samamoodi. Et see on nagu jalgrataga sõitu ujumine, uh-huh. enne, aga samas näiteks, mis mulle käib ka hästi vastu, on see, kui sa iga jumala kord mängid seda esimest levelit ja siis mäng õpetab sulle. Tühik küppab, mm-hmm. see kükitab. Ma räägin, mängudel on vaja sul menüüs eraldi sellist, et sellist eraldi seksiooni, mis on just mõeldud selleks, et sa oled nii-öelda pika aja tagasi tule mängi ja siis ta kiirelt teeb sulle selgeks, et mis vahepeal on nagu juhtunud või noh, mm-hmm. nagu mis, kus kohas sa pooleli jäid ja mis need nagu täpselt mehaanikad on, mida sa pead. Mm-hmm. Ja täpselt. Miks sellist asja ei ole? Nii tea. Keegi ei viitsi vist teha. Tõenäoliselt mitte. Ilmselt mänguarenda ikkagi mõtleb selle peale, et ta teeb selle mängu valmis selle mõttega, et sa mängid selle mängu ühe korra läbi. Ja... Ei, ta mõtleb seda, et sa mängid ainult seda mängu, nagu Ubisoft vaata, et sa teed mm-hmm. Assassin's Creed'i ja siis jätad sinna selle Creed'i endgame'i, jätad hästi lahtiseks, et see kogu aeg kordub ja sa mängid elu lõpuni ainult seda ühte Assassin's Creed'i, kui nüüd tuleb järgmine Assassin's Creed. Kus üles see võib küll olla, jah? See tundub väga kurb elu. Mm-hmm. Aga elu ongi kurb. Jah. Ei pea olema. No elu... on, kui sa mängid Kurat, Assassin's Creed'i. Sa räägid nagu mingi autoomanik. ei pea olema, lähed silla alla ja jumala ei pea tegema. Selles mõttes, et mul küll ei tolma Tallinna keskine. Seha sa kurat ei saagi sinna. ei saa, jah. Ei jala, ikka saab. Aga sa ei kõnni ju ole enam. Kõnni. Kogu aeg, kui siia tulin saates, tulin ka praegu teada. Nii sama siit praegu lasta alla. Mul auto seisab enamus aega, võin sulle öelda. Ja, sest selles on nimi on Tallinna ummikud. kütusinnad. Ja kütusinnad, jah, ma tõtsin ka öelda. Oi, pli. Aga no, siis ma ossin veel omale siukse mängu nagu Project Zomboid, sellepärast, et mul on meeles, et seda on kiidetud. Ja võt see on üks siuke mäng, mis tegelikuses ilmselt, ma arvan, et läheks täpselt sama kriteeriumi alla, et ma võiksin seda kunagi mingisugune 30 tundi mänginud olla, siis ma võtan uuesti ette ja ma mäletan mitte midagi. Mm-hmm. Sest et kui nagu sügavaks seal need erinevad need mingid tegelasarengud ja kuidas sa midagi käitud ja siis sa vaatad telekas mingisugust vaiba tegemisõpetust ja siis see annab sulle juurde oskus, kuidas mingid sidemid oma käele paremini külge panna ja mingi see on siuke mäng. Et selles mõttes, et ta nagu tundub tore siuke Sims zombidega. Jah, sellise vahega, et sa põhimõtteliselt kohe surma. Mm-hmm. Aga see, miks mind seda mängu tõmbas on see, et seal on tegelikult mitmik mäng, et sa saad nagu sõpradega koos saada surma. Mm-hmm. Ja see on, nagu, see on see põhjus, miks ma teda tegelikult tahaks korra 2 veel proovida. Aga raskan, jõhkralt keeruline mäng on. Ükski sõber ei taha surma saada. Ei, mul Sander mängis seda mingi aeg päris palju, ma tean, ja siis ta ütleski mulle selle kohta, et jah, sa võid ju proovida, aga mul on enam kui kindel, et see meeldi sulle. Sander, sul oli õigus. aga rahaga tagasi ei küsi. Aga Diablo 4 ikka meeldib. Diablo 4 on väga ammu mängida. Mul on nagu veits kurb see, et see Baldur's Gate 3 praegult välja tuli, siis ma olin juba valmis Diablo 4 mängima. Project Zomboid ja on Sander mänginud 92,2 tundi. Püha taevas. Oh, saab. Püha taevas tõesti. Ma kirjutan talle kohe pärast, mis sul viga on. On sul kõik hästi. Path of Exile on 541 tundi. See on pühendumus. Mis ta veel seal on? Teeme nüüd, et kõik... Otse saates, lihtsalt Sander. Sander on mänginud veel sellest asja nagu Beam NG,
Dotdrive. See on see, mille me oleme ristinud autistikuks Andriks. 321,9 tundi. Siis Euroopa Universaalis 244,4 tundi. Dirt Rally 2.0 138,1 tundi. Ruus 134,3 tundi. Team Fortress 234 tundi. Rocket League 125,1 tundi. Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain 122,9 tundi. See on nice. See on ülimalt nice. Scum 97,3 tundi. Project Zomboid 92,2. Men of War Assault Squad 284,6. Divinity Original Sin 280,4. Insurgency 80,3. Factorio 79,2. CSGO 73,1. Hell Let Loose 72,4. Ta on ikka räigelt palju. Ja nii palju ja nii edasi ja nii edasi. Ühesõnaga, tal on meeldi, et... Mängud. Ma arvan, et ta vist on mingi videomängur, jah. Mm-hmm. Aga mis sa ikka pimedal õhtul üksi kodus teed? Andri nägu juba nagu ütleb kõik, mida tema kodus teeb. Mängib rollimänge peegles. Oi, sa ei taha teada. Lasta jääda. Kehastub Warrioriks. Mm-hmm. Issand jumal, kui pikk see kuridi nimekirin. Appi ma olen siin alguses. Oh my god. Mm. Jesus fucking Christ. Vähemalt ta mängib endast tiimi mänge. Jeesus Christ. See vist oligi see, et tal, minu mõelest ta vist on üks neist inimes, kellele minu tutus enkkonnas kõige rohkem mängis tiimis. Ja ta nagu tuleb välja, et ta päriselt mängib neid. Ei olegi, siin on... Noh, kui me võrdleme, siin on siis see mängitud mängude lõpp üks minutit... Roller Coaster Tycoon 2 Triple Thrill Pack, Agricultural Simulator 2011 Extended Edition, üks minut. Ei, see on juba mängimata. Okay. Siit, noh, kuidas me ütleme, siin tegelikult see suur protsent on küll mängitud mänge, jah? Päris korralik. Mul on mis mingi pool. Oi, blin. Mul on heal juhul 1% mängitud või proovitud. Selged pildid. Rääkides mängitud mängudest, siis mina mängisin läbi Disney Illusion Islandi. Kas meeldis? Mulle meeldis, mulle täitsa meeldis see, jah. See on selline hästi hea lihtne Metroidvania, kus ei teki sellist eksimise tunnet, vaid on reaalselt selline mõnus avastamine rohkem. Ja siis ma mängisin läbi ja see on selline, ma ütleks, tugev 70 mäng. See on täitsa aus. Hästi selline... ilmselge õhkõrn narratiiv, mille sa kohe esimese katsine ajal ilusti ära ennustad, et mis lõpus juhtuma hakkab. Sõnavate, jah. Aga ja. See ilmselgelt on nagu vihja sellel, et see sihtgrupp on lastakas, mitte Sten, vaid... Pigem selline lastakas. Aga sobib mängida iga ühel mulle nagu istus väga hästi. Selline kõige selle muu kõrvale, kõikide selliste massiivsete mängude kõrval oli Disney Illusion Island selline hea vahepala, sest see on ka mingi 6 tundi midagi sellest pikk, nii et ei võta üldse, jah, 6 tundi main story. Completionist 11 tundi, kui tahta teha. Ja ma korra mõtlesin selle peale, kus ma ei viitsin lõpus. Ja siis sa vaatsed, et korrat Baldur's Gate on ka päris hea mäng. Jah. Ei, ma mõtlesin käisin Tartus, võtsin Steam Decki kaasa ja siis mõtlesin Baldur's Gate mängides, et kõrret oleks võinud Switchi võtta Disney Illusion Islandi läbi teha. ja Steam Decki peal mängisin veel Paranorma saite edasi, mis on jätkult põnev. Seal saab hästi ägedalt kombineerida, seal nagu need erinevad lood põimuvad oma vahel. Sa valid ühe tegelasega selle, et sul on nagu hästi mitu ala, et kuhu sa lähed edasi avastama ja siis teise tegelasega täpselt samamoodi, siis kui nad saad samasse kohta, siis nad saavad suhelda niimoodi oma vahel. Ja siis saad lugu edasi, nagu loog edasi minna. Ja eelmises saates jäi mainimata, seal on, kasutatakse ka selliseid, nagu sellist Metal Gear Solidi likku veidrust ala, nagu kui sul PS1 peal oli see Psycho Mantis fight, et paned selle kuridi puldi teise auku, on ju. Et siin on see teema, et sul on üks see needus, mis kasutab häält, et kui sa kuuled selle needus häält, siis sa suured automaatselt ära. Aga saad selle needuse nullide niimoodi, et tõmbad menüüst
soundid nulli. Ja siis tüüp vaatab, et why the fuck monetus ei tööta. Okei. Okay. Siuksid asjad. See on tegelikult väga lahe, siuke easter egg jälle seal. Sellised süsteeme saab kasutada, et see on pull. Mm. Et see on nagu siuke mõnus mäng, mulle mäng. Ja nüüd saab täpsustada, et see on ka Steam Deck Verified. Nüüd see on Steam Deck Verified, ja eelmises saates me... See oli kurtsin, täpselt saate lõpus tuli see announcement, et see on Verified. Et see on siuke äge kokkusattumus. Üks on kindel, et ma kindlasti tahan seda mängida, sest ma vaatsin neid screenshotte ja seda trailerit ja see näeb nii lahe mäng välja, ma tahan kindlasti see on, mängida. See on lahe stiil minust ka. Ta on hästi selline tüke spooky, selline mõnus. Võt, kui rohkem mänge pole, siis need olid mängud sel nädalal. Jah. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, seal on vajutus, saate toetada meie tegemisi ligipääsu mustale saatele, kasutada meile uustage emojisid streamides, kui need toimavad, ja mustad saated, kui ilmavad, seda olen vist unustanud vähemalt. Aga sellele nupule on vajutanud ja seda võimalust kasutanud Jutlusteiks, Rasmus, Andres, Rein, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Tonisium, Rallih 007, Reio, Medved, Jumal 69, Lamao, Heiki, Karuonu ja Snapster. Aitäh teile! Aitäh teile! Need vist on meil vähemaks jäänud vahepeal või? Jaa, ma vaatasin ka, et Liina pole uuendanud enda tellimust. Pean meelde tuotama. Pead kodus rääkima asja. Piinlik lugu. Lisaks veel YouTube jõudis uus video, kus Andri tutvustab Gran Turismo filmi. See tekitas veits kadedust. Saad lähemalt rääkida sellest praegu veel. Miks see kadedust tekitas? Sest see võidusõidu autodega seal ringrajal olla tundus päris tuus. Ja seal tegelikult meil ka tehti veel igasugus pulli, aga ma ei lõikanud kõike sisse, kuna see tundus liiga pikke veniv. Mul on väga palju pildimaterjali ka selles samas päevast, mis ma tegelikult tahaks siis levelisse ühe pikema galeriine üles panna. Mis selle päeva puhul kõige halvamas oli see, et me ise tohtisime mingisugust, ma ei tea, üleeelmise põlgkonna mingi iPhone-idega mingit sisu teha, aga meil oli nagu võtta grupp, kes siis meiega käis kaasas kogu aeg, kus siis sai nagu neid kõlle asju teha. Otsa kaamerasse. Selles suhtes, mis selle point oli, et miks nagu mingit vanu telefone pidite kasutama? Või? Ma arvan, et neil ei olnud äkki uue mõdiselt. Kogu raha läks kaamera alla. Ma ei tea. Või siis mina lihtsalt olen nii loll, et ma ei saanud aru nendest, et äkki see oli uuema põlikonna iPhone, aga ma olen taun. Sa ei tea. Selles suhtes, et miks sa enda asjadega ei tohtinud? Sest et me käisime seal möödunud aasta oktoobri keskpaigas. See lekitaks asju. Ja siis seal oli lihtsalt hästi suur teema see, et me ei tohtinud ise mitte midagi teha. Me nagu mobiiltelefone ei tohtinud põhimõtteliselt kaasagi võtta. Et me tegime hästi suured enda aad, et jumale eest nagu midagi ei spoiliks. Ja nende videot, selle video puhul oli ka täpselt samamoodi, et tegelikult selle video embargo kukkus mingi 27 juuli vist, 28 juuli, aga miks ta meil nii kaua läks aega oli sellepärast, et Akmefilm, kes siis Gran Turismo filmi levite Eestis on, nemad tahtsid seda ala kuhugi ring vaatesse mingi suksese kohta saata, aga kuna nad ikkagi seda võtnud vedu, kuni siis tegelikult vist esmaspäeva on, oli, et jah, lähme, ja siis, suva, lükka netti. Anna kuuma. Minge vaadake YouTube'i kanalil on see video olemas. Või postimehe. Ja level1.ee aadressil tõenäoliselt ka. Ja levelisse ma kindlasti tahan natuke pikemalt kirjutada sellest, mida me seal nägime ja kogesime. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad 15. august. Moving Out 2, PlayStation, Xbox, Switch, PC ja Everspace 2. PlayStation 5, Xbox Series XS, 16. augustil Uncard PC peal ning 17. augustil Vampire Survivors Switchi peal. Tegelikult neid mängu oli veel, ma ei viitsinud panna. Aga räägime uudistest ja räägime sellest, kas aastal 2023 on okei maksta $50 mängu eest, mis esialgu ilmus 13 aastat tagasi Xbox 360 ja PlayStation 3 peal. Jah, selleks on Red Dead Redemption, mis jõuab nüüd Nintendo Switchi ja PlayStation 4 peale. Miks PlayStation 4 ja mitte PlayStation 5?
See on hea küsimus. Tõenäoliselt... ei, sellepärast, et ta ei ole Xbox Series XS peal ka ilma selle, et see on lihtsalt backwards compatibility. Eks siis põhimõtteliselt ikkaks PlayStation 5 peal saad kaasa. Aga lihtsalt sa ei saa nagu mingit otsest eelist, graafilist eelist. Sul ei ole nagu mõtled seda müüa eraldi sellepärast, et see on täpselt see sama mäng. Et ta ei uuenda sul seda PS5 peale. Jah. Oota, mis meil on siis? August 17 on see kuupäev, mil on see läheb ka siia eelmises kategoorises. No, 17. august on Red Dead Redemption Switchi ja PS4 peal saadaval digitaalsena ja füüsiline versioon jõuab meieni 13. oktoobril. Mis? Ja see kollektsioon sisaldab siis ka seda Undead Nightmare DLC-d, aga mitte multiplayerit, mis on miski pärast hästi selline vastuoluline otsus Twitteris. Hästi palju olen näinud kommentaare, et isegi multiplayerit ole ka, sest mitte, et keegi oleks kunagi seda mänginud väga palju. Kas see multiplayer töötab peal üldse või? Esimesel või? Ei tea. Ei tea, Xboxil võibolla töötab. Ei ole, kuna ma ei ole seda mängu ise kunagi mänginud, siis ma ei oska kommenteerida. Aga nii palju kui seal juttu oli, et vist see ei ole isegi nagu nii-öelda remaster, vaid see ongi lihtsalt port. See on port, see on ka enhanced port. Ja, et siis nagu on siuke, et ma ei tea, et ma pigem ootan Xboxi poes soodukat, saan ta 8 € eest ja ma saan ka teda 4K-s mängida. Mm. Ja sellest Xboxi peal on ju see FPS boost ja mis iganes FPS boost ja siis 4K see upscale on tal olemas ja. Eks siis sa põhimõtteliselt ostad selle 360 versiooni peal ja siis käivitad Xbox Series X peal ja, just. Okay. Ja saad nii-öelda tasuta veel silmailu juurde. No ilmselt seal on ka natukene midagi kohendatud, aga ma arvan, et ta 60 FPS kindlasti ei ole. Siin artiklis on välja toodud, et 29,99 maksab siis Xboxi peal Red Dead Redemption 1 ja siis Undead Nightmare eraldi veel 9,99. Eks siis ta on siis lihtsalt 10 taal odavam kokkuvõttes. Nii et see tegelikult ei ole nii suur võit, aga suva. Minu mõttes nagu Rockstar Games teeb viimasel ajal väga imelik asju. Ja kuidagi siuke nagu, kas nad on nagu nii palju, kas neil on äkki nagu kontoris on niimoodi iga kord, kui keegi ostab selle Shark Cardi, siis nagu see koguneb lahe alla ja siis kui nagu need muutuvad, need rahapatakad liiga raskeks, siis nad kukuvad kõikidele töötajatele pähe. Ja siis nad nagu lihtsalt, nad ongi nagu ära põrutatud sellest rahast. Neil on raudselt see... Ajukahjustus. Neil on raudselt see, vaata nagu kinnisvara ärikatel on see, et sul on nagu seina küljes see suur kelle, siis kui sa teed suure müügi, siis käid kolistamas seda ja siis nad mõtlesid, et alguses paneme selle kellaga iga kord, kui Shark Cart läheb, siis ting-ting, aga siis lõpuks oli lihtsalt konstantne kolin, vaata. Ja sul ei ole isegi pausi seal vahe. Ja nüüd on kõik nagu Dead Redemption Switchile 50 taal, et ai. Toome need San Andreas ja mobiili mängud arvuti peale. Anna mingi suha stuudiole. Mingi mobiili stuudiole. Mm-hmm. Aga kuidagi hästi odav siuke vaib on küljas ja siuke... Nad ei ole enam ammu see sama ettevõtte, mis nad kunagi oli. Siin hästi palju... See on raha süü. Ma räägin, see raha pataks kogu pähenile kogu aeg. Saan inimeste probleemist aru. Jaa, võibolla 50 taal on natuke liiga palju. Aga hästi palju olen ka näinud kommentaare, et ma ei kavatse osta seda. See on mu lemmik mäng, ma olen seda mänginud korduvalt. Ma seda versiooni kavatse osta. Nagu, miks sa peaksid ka ostma? Sa oled seda mängu mänginud juba korduvalt. See on pigem mõeldud. See ei ole sulle mõeldud. See on inimestele, kes ei ole saanud seda mängida sellepärast, et neil ei ole PS3 ega Xbox 360. Ja. Üldse Xboxi. Xboxi peal on sodama. No tõra, osta Xbox siis mitmesaja juurtsi eest. Ja osta see seal. Ja lihtsalt hääletage enda rahakotiga. See ei ole nagu raske kontseptsioon. Te ei pea seda ostma. Kui te leiate, et see on liiga kallis, oodake. See mingile hetkel raudselt tulevad soodukad, kus see hind kukub alla. Multiplayer ei ole mingi faktor. See multiplayer RDR1-le tehti aastatel ajastul siis, kui absoluutselt igal mängul pidi mingi näkane multiplayer küljes olema. Ja. See ei olnud väga hea. Ja nii et tõmmake normiks, joha ei tee. Lihtsalt ärge ostke. Te ei pea, see ei ole kohustus. Nii meil on majanduskriis praegu, hoidke raha. Tuletaks meelde seda ka, et see GTA triloogia oli üsna ruttu soodukates. Mm. Ja siia maani on väga tihti see soodukates. See oli kõvasti rohkem katki. Ma muidugi ei tea, kuidas see on. Kus juures selle puhul ma pean alati endale meelde tuletama, et nad
et siuks asi nagu üldse eksisteeris. Ja ma unustasin ise ka vahepeal ära, siis üks päev tuli jälle mingi teada, et seal mingi GTA mängud on soodukas. Osta. Tarbi. See vaatsen, et okei, hind on tõesti nagu siuke talutav, aga ei viitsi. Mm-hmm. Also, miks see 50 taal on? Ma viitsi eurodesse tõlgendada, aga... 50 taal on 50 eurot põhimõtteliselt. Jah. Take Two nünames ütles, et see on commercially accurate price for it. Ühesõnaga, nad teavad, et sa maksad 50 eurtsi selle eest, nii või naa. Isegi kui sa vingud, siis ja, sa maksad. Sa vingud, aga it's gonna sell fucking loads. No, siis see on Red Dead Redemption. See on nagu kõreti, miks Nintendo pani Zeldale kümpsi otsa? Sellepärast, et nad said aru, et see müüb. Jah, pluss neil tegelikult päriselt ka kulus sinna palju rohkem arendusressurssi. See on suva. See on sellise no, suure kompani puhul on see suva. Nad vaatasid turul publisherid said kümpsi juurde haakida. Mm-hmm. Inimesed väga ei nurisenud. Nad nägid seda võimalust. Zelda on mäng, mis müüb kümps juurde. Aga see on nagu lihtsalt garanteeritud kasum. Tuletakse see on raha, mis vedeleb maas. Breath of the Wild oli ju ka kallim. Vist mingi viiakes. Sest muidu Nintendo mängud on 60, aga Zelda... No, Breath of the Wild oli 65. Sa ei saa praegu rääkida Euroniksi hindadest. see ei ole ainult Euroniks. See on no, mingi Euroniksis üldse Diablo 4 oli mingi 90 eurot. Sa maksid 65 eurot, et sa saaksid paar päeva kauem oodata lihtsalt seda mängu. Sa teeldelisid 60 miiaga. Ei, ma osin Zelda. See oli üleüldine, see ei olnud spetsiifiliselt okay, sulle mõeldud. Okay. Sa vaatasid niimoodi, nagu ma oleks, ei, ma Zeldat esimese Breath of the Wild mängisin ju üldse mingi, ma ei tea, 3 aastat hiljem, kui see välja tuli. Hmm. Aga jah, Euroniksis on Diablo 490 eurot, mis on päris mõtlema panev, sest igal pool mujal kohalikes videomängupoodides maksab see 70 eurot või isegi veel vähem. See oli isegi seda arvuti versiooni ei müünud või? Ma ei tea, isegi Battle.netis see arvuti versioon on vist mingi 65 või? 69 või 60, jah, no 70 või sa. Mina ei tea, mina ei ostnud seda. Kuskid flexid maha. Damn! Janikale ka ei pidanud ostma seda. Aga ta ei mängi ka, eks? Jaa, ta oli paha nõu peale, et müksi seda mängisin, et ütles, et lasta jääda. Vähemalt ta oli tasuta. Ei, minu mõelest vist andis isegi oma konto oma vennale lõpuks, et mängi sellega. Okei, okay. See on päris jah. Oi jah. Rääkides, kui me oleme juba tegelikult Nintendo lainel, siis Nintendo on teinud ka rumaleid otsuseid, nagu neile meeldib teha. Pokemon või? See on juba eraldi teema, aga ma pean silmas seda, et nad patenteerisid Tears of the Kingdomi erinevaid mängumehaanikaid. Mm-hmm. Nagu näiteks selle mängu loading screen, kaart või siis ka see, kuidas Link seisab mingi asja peal ja siis saab ultrahändiga seda liigutada. Miks juhuks asjad patenteeritakse? Nintendo. I don't know. Sest sa ei taha, et keegi teine teeks sellist mängu, kus sul on ultrahand võime, I guess. Okay. Täpselt samamoodi, miks Warner Brothers patenteeris selle Nemesis süsteemi. Sest nad tahavad igakord saada väikse rahasüsti, kui keegi kasutab seda mehaanikat enda mängus. Hoian kõik endale. Mm. Mis on kind of dick move. Mm-hmm. Samas ma ei tea, kas need on nii erilised mehaanikad, et sa peaks neid patenteerima. Ei tea. You know. Mi tea. Yeah. Suva. Yeah. ei ole mänguarendaja, siis ei oska nagu vaata väga, väga puudust tunda nendest asjadest. Aga tõenäoliselt oleks ikka elu ilusam, kui ei patenteeriks, võiks laseks teistel ka kasutada sarnaseid süsteeme ja mugandada ja teha veel ägedamaid süsteeme nendest yes, näiteks. Sest Zelda mängud inimesed müüvad vahet. Kuigi
jätkuvalt Nemesis system on minu arvates way overhyped. Ja ma ühe korra proovisin Steam Decki peal seda, mis esimene oli Shadow of Mordor. Ja. Siis ma ei saanud absoluutselt aru, mida inimesed selles mängus nägid. Minimest jumal mõtetu mäng. Eks ta ole siuke. Nagu tolele ajal kuidagi see Lord of the Ringsi hype oli ka natuke suurem, et sealt tulenevalt. See oli muidugi hästi nukker aastaga sellepärast, et väga ei ilmunud häid mänge. Mõned üksikud. Ja siis see oligi aasta mängu valimine oli ka siuke lihtne. Vaatad seda nimekirja mõtled, what? Et kas ma võiks midagi eelmisest aastast listi tõsta või? Kuidas see on koht number 1, 2, 3? No jah. What? Sel aastal tõenäoliselt võib sinna edetabelisse trükida ka Baldur's Gate 3, mis on olnud tunduvalt populaarsem kui isegi tegijad ise arvasid, mis siin vahepeal kogunes kokku 800 000 üheksat mängijat ja siis... Mis see oli siin? See mingi teatud aja hetkel... Jah. Ja siis Lariani ninamees mõttes, et meil siin early access seal oli 8 korda vähem nii umbes. Mm-hmm. Arvasin, et ei nii kõrgeks numbrid ei tõsi. Eks siis põhimõtteliselt peagu avapäeval see mäng juba küündis sinna milkule lähedale? Ei, see oli 500 000 oli 24 tunniga. Müüdud, okei. Okay. Nagu, jah, põhimõtteliselt, jah, eks see tõlgendab müüd. Ma ikkagi arvan, et selles on süüdi karu. Seda tõesti, jah. Seal peab mingi siuke loogiline seletus olema, sest noh, ma ütlen, et üldiselt siuksed mängud ei ole nagu nii populaars. Nad on nagu hästi vastu võetud, aga see, et sul korraga mingi üle 800 000 inimese seda mängu mängib. Aga see nagu näitab minu mõelest seda, kuhu suunas võiksid peavoolu mängud hakata liikuma. Tuua rohkem sisse perversust. Rohkem soofiiliat. Lõpuks see on see, mida me tahame oma ellu saada võimalusi karuga vahekord astuda. See on nagu vaata see, kui Barbie film oli massive success, siis Mattel vaatas, millistest mänguasjadest saab veel teha kuradi filme ja mõtled, Magic 8 Ball ja kuradi teeme suur Mattel universe on ju. Ja siis see on nagu põhimõtteliselt suured ninamehed vaatavad seda kuradi Exceli tabelit, vaatad suured numbrid, let's cash in, ja siis praegu kegigi vaatab raudselt, Baldur's Gate 800 kilo, karuseks, raudselt, tutvustame meie käes ja Sofiiliat natuke sellesse valemisse. Ilmselgelt inimesed janunevad selle järgi. Suur Sofiilia, massive connected universe. Nagu. Aga siis tegelikuses on Eestis ka võimalik ju hakata tegema filmidest videomänge, näiteks meil on ju film Karu Türa. Ja? On tõesti. Meelden, et see on suht halb film. See küsi porno kunnilt, kui rahul ta selle filmiga on. Ma ei ole kuulnud häid arvustusi igades. Eesti porno kohta. Aga ma saan aru, et see ei tule nii sinu isiklikust kogemusest. Ma ei ole viitsinud vaadata ka sellepärast, jah. See vist ei saagi enam kuskilt väga kätte, või? Kas on vaja? Mõned asjad peaksid... Ma arvan, et las jääb lihtsalt kuhugi sinna... See ilmselt lihtsalt, ma ei tea, mul on see filmi nimi nagu mälestustes see, sest ma mäletan, et vist mingi saade kaffel oli kunagi. Kuskil seal see porno, kui käis sellest rääkima, siis ma sain lihtsalt juba väiksena trauma. Kaffel oli Võrno ja Aarma, ainu. Minu PPM-i õppejõudla vastas selle originaalfilmi. Karu süda siis. Kafli või? No jah. Ma mõtlesin, et pornot vaadateks sellepärast, et see ei saa väga kätte. Miks me lähme siin? mis meil järgmine uudis on? Ei, kas me nüüd ei hakka rääkima Rannama ja Brita Pornhubi videost või? Nüüd on ideaalne üleminek olema. Nii, kas me ikka kõik oleme näinud seda? Jaa. Allan. No mis toimub? Allan, võtad sa tead, et saade on tulemas, sa ei vaata Rannama ja Brita Pornhubi videot. Sa tead, et mina tulen saatesse. See on jälle kodutöö tegemata. Andri on 2 nädalat ära olnud ja sa ei vaata Pornhubis Rannama ja Brita videot. Ei. Väga piinlik. Pettunud.
Mul on millegi pärast selle videoga seoses üks Delfi kommentaar silmes kogu aeg. Issand krõve mees, ta paneb keele sinna, kus on teiste meeste nokkud käinud. See on, mõteks, et see kommentaar on palju häirivam. Ja kui sa võtad selle, nagu selle artikli lahti, kus on nagu analüüsivad siis selle tšiki, seda OnlyFansi asja, siis on nagu see kõige popim kommentaar. Oh, Jeesus. Muide ma isegi ei tea, kes see Rannamaja whoever ta oli. Rita. Mina, see oli Rannamaja kolmas hooaeg, mis on kõige mõtetum reality hooaeg Eestis vist läbi aegade. Okei. Okay. Üritan praegu mõelda mõnda rallit, mis on veel siit. No, TV3 toodab ju igas sitta, nii et... Jah, mis igane, armastus võidab alati vist on see uus asi, mis on ka rõve rämps. Aga seal on Kristjan Lüüs nagu üritab kõigest väest, et mingitki meelelahutust pakkud inimestel. No, vähemalt üritab. See näitab majanduskriisi, kui nagu Kristjan Lüüs, kes on nagu tegelikult noh, okei näitleja, peab tegelema selleks asjaga selle jaoks, et kõigepealt ta lahutab on ja siis hakkab tegelema mingi mõtetustega. Siis sa, ta on ju vegan ka veel on ja et nagu, mis sul elus jäänud on? Ta on streami videomänge. Ikka veel streami. Ei, tegelikult me ei tea, kas ikka veel streami. Ma arvan, ma sain notificationi üks päev, et Karl Alari streamis Hitmanni. Aga ma sain seda tagant järgi. Talt said tagant järgi. Rannamäe Brita sai ka. Sai küll, jah. Aga selles mõttes, et enne kui meie Discordis tekis arutelu selle video üle, siis mina ei teadnud, kes ta on. No, ma arvan, et see on okei. Okay. Jah. Kuskil oli, see oli õhtulehes vist oli analüüs, et ta oli endine, ta oli mingi... Ujuja. Ujuja, jah. Ja siis... Ta oli suhteliselt tunnust nagu... palju lubava. See on mingi jah, tuleviku lootus. Aga võibolla oli lihtsalt see, et ta lootis selle Rannamaaga rohkem kuulsus saada ja siis ei saanud selle pärast. Kommentaar. Ta ei sit. Endine Eesti ujumislootus jõudis pornos maailma tasemele. Mis seisus on ala päriselt? Kumbala siis? Ma mõtlesin ka, et kas nagu porno Teivas. Või ujumine. Teivas. Mis seisus on tema mehe? Ei, ta teeb, ta vahetas alati, et teivas hüpet nüüd. Oi jah. Mhm. Issand, see on nii halb praegu. Keda kotib, kui inimene ei taha ujuta ja taha pornot teha, siis see on tema enda vaba valik. Minu mõnest on nagu, meil Eestis oli üks, ta küll oli natukene teisest keeleruumist, aga üks palju lubav pornostaar ja no, ta söödi põhimõtteliselt meie riigist välja. Sola. Ah, No. Alla on nii kui neid. Alla on kõid, jah. Täiesti lõpp. No. Kas sul on kõik hästi kodus, ma näen, jah? No on küll, jah. Oota. Ma tegelen videomängu mängimisega, mitte pornoabi lappamisega. See tuletab meelde, et oli siiski, see oli ka täna see kommentaari kohta vist. Mis saate kohta. Jah. Üks... Sul ikka oli mingi meil. Jaa, meil ei lugemata. Ma olin selle ära märkinud, sellepärast ma ei tea. Jätame see siia lõppu, uudiste lõppu. Enne veel, aga Allan, sa oled siia kaks uudist lisanud. Uus Call of Duty. Jaa. Trummi põrin. See on Call of Duty Modern Warfare 3. Jaa, tuleb veel selle aastale. Wow. Ma saan aru, et nad algselt tassid teha DLC-d, aga siis nad avastasid, et miks me... teeme DLC väiksem rahas, kui me võime sellest täismängu teha välja püüa. Nagu nii paar tundi lihtsalt lõbu. Aga need on igal aastal paar tundi lõbu. Aga mis see muutub on? Aga 90 eurot, kuule, see on päris hea diil. Jah. Et kui me DLC-na müüks, siis me saaks ainult 40, aga müüme täismängu 90. Ma ei tea, nagu millal enne üldse Call of Duty on olnud mingi story expansion lihtsalt. Nagu, keda nad petavad? On olnud nii öelda expansion oli esimesel osal, teisel osal. Jah, aga nagu... Yeah, that's about it. Jah. Modernsel ajastel tau. Ei. No näed, ma mõtlen ka, et nagu keda te petavad. Äkki nad tahtsid tagasi juurde minna. Mitte keegi, mitte ükski Call of Duty mängija ei ole nagu häälestatud sellele, et ma ostan nüüd selle juurde veel midagi. Sa ostad uue mängu, kui seda, et Call of Duty mängida. Jah, vanasti võibolla oli see, et ma ostaks sinna midagi juurde, aga mingi expansion, aga tänasel päeval ei. Call of Duty on nagu nii siuke
noh, kuidas ma ütlen, siuke hommikupuder, mida sa nagu nii igapäevaselt, või noh, ütleme, vähemalt iganädalaselt. Aha, see on nagu see, Twitteris nägin seda, kuidas, noh, jooksi vennad meal prepivad, siis sul on lihtsalt nagu mingi mage ja riis ja mage kana. Mm-hmm. Ja kõik räägivad, et come on, et see pisike kalor, mis tuleb sealt vürtsid juurest, see on nagu seda, see on seda väärt kutid, pange see sinna peale. Ja ma nägin ka seda, see oli päris... Call of Duty on lihtsalt meal prep. Just. Eesti Expressis oli täna väga põnev lukemine meeste toitumise ääretest. Seoses meal prepimise ja soolaga. Mm. Ah, siis liiga palju soola panada. Eesti mees pidavad vist liiga palju soola sööma. Ei, seal on nagu teispidi. Ei, nemad nagu meal prepid ei söö, aga üleüldises mõttes. Okei. Okay. Kas nagu vürts läheb ka sinna alla? No, kui see on vürtsi segu, siis küll sinna pannakse ka soola sisse. Minu pipardeses ei ole soola. Veel. No, sa võtad selle ilmselgelt enda rõdu pealt. Mitte... Sa võtad selle rõdu pealt, siis minu mõttes. Ja siis yeah. Samal ajal tuleb üks väike pisar, sest mõlu on nii raske ja siis on juba soolane. Võt, niimoodi see käib. Eks siis, no milleni me oleme jõudnud, et Eesti mees nutab liiga palju. No seda kindlasti. Man the fuck up, eks Kari, ole. Jeesus Kristus, appi. Mingi eided olete või? Jah. Piinlik lugu. Nii, tehke OnlyFans. Steam tegi uudis. Ja nüüd Valve nii-öelda siis kinnitatud partnerite poolt saab osta ka refurbitud Steam Deck. Ehk siis see nii-öelda hinnavõit, mis sa saad, on seal kuni $130, noh umbes ilmselt eurodes sama siis. Mm-hmm. Et iseenesest on see, noh, enda kogemusest ma ütlen, et ma võib-olla isegi oleks ostnud refurbi sellepärast, et siis on need nii-öelda lapsehaigused juba läbi põetud ja saad terve seadma. Mitte see, et võtab pakist välja ja tund aega kasutada, siis on ekraan kõtki. Et on natukene rohkem testitud, aga jah, ei selles suhtes on tore, et vähemalt nagu ei lähe nagu niisama need katkised seal prügisse, vaid antakse uus elu ja saab odavamalt osta selle. Mm-hmm. See on, ma arvan, et see on ainult tore, kui maailm liigub sinna pool järjest. Ja. Ma miskil põhjusel tahaks uskuda, et see võib-olla isegi tõstab Steam Decki müüginumbreid ka. Võib küll olla sellepärast, et ma arvan, et tegelikult see Steam Decki hind ise võib olla paljud jaoks eemale tõukav. Mis ta oli 550? Oli see keskmine ja kõige odavam oli 400 midagi. Minul vist oli mingi 600 midagi suks. Et, no, et tegelikult ikka on kallis. Ja, et kui sa, noh, ütlemegi, et sa saadki 130 eurot odavama seadme, millel on tegelikult ka garantii olemas, siis ei ole üldse halb deal. Mm-hmm. Nii on. Tore. Mm-hmm. Palju õnne kõigile. Nii, enne veel, kui Andri hakkab rääkima Gran Turismo filmist, siis unustatud e-mail Taneli poolt. Tere kutid! Rääkides Assassin's Creed'i seeres, siis ma ei mõista, miks on mindud headest väikestest mäppidest hiigel suurtene välja. Mitte keegi ei mõista. Unity map oli ju täitsa paras, mitte väike, ega liiga suur. Kui üldse mingit osa vihata, siis Odyssey, see map oli liiga suur ning see laevaga sõitmine oli vähemalt minu jaoks igav ning tüütu, kui story oli enam vähem, stiil ja keskkond oli muutu täitsa hea. Kus juures nõus, et laevaga sõitmine oli täiesti tarbetuse. Jääme lootma, et Assassin's Creed Mirage tuleb selline, nagu vanad head klassikud olid lihtsalt Next Gen versioonis. Ise hetkel alustasin Valhallaga ning loodan, et saab läbi tehtud enne, kui üks teatud expansion välja tuleb septembris. Ma arvan, et jõuad sinna Odyssey punkti selle mänguga tõenäoliselt. Ehk siis seal on tüütu. Ju tüütu, plus seal on ju nüüdseks ka sitaks palju mingid expansioni, mis igast neid loile ikoone ja mingid kaardilaiendus teevad. Ja. Valhalla on ikka Red Subi porno. Rage 2 oli ikka tõeline pasku võrreldes Rage 1. Kõik, kes Rage 1 mänginud pole, siis võtke ette. Huvitav, mis siis, kui Apple kah pihukonsooli maailma tuleb, see oleks küll huvitav, millega küll nemad suudaksid üllatada tõenäoliselt hästi kalli hinnaga. Ütleks selle peale seda, et kiire Google, mida Apple on konsoolimaailmas teinud ja siis ma arvan, et see ei ole hea mõte. Jah, jah. Oota, see oli neil oli ju... See oli mingi rõlge pult, loll, oli seal mingi selle hiire kuuliga pult. Jah, jah, jah.
Täiesti ulmeliselt. Apple gaming console, mitte mingi muu huinakere, nii. Sa olid see Apple Pippin, jah, täpselt. Pippin, jah. Jopp Antonio. See Pippin nagu meenutab mingit sõrmust isandud. See näeb see kuridi pumerang välja. Jep, just see sama. Rõlge pask. Aga nad vähemalt proovisid. Nad proovisid. Noh, jah. See on, aga võibolla proovijad uuesti ja see kord õnnestub. Minu mõelest Apple on nagu mängudele kui sellistele ikkagi suhtsalt käega löönd. Mm-hmm. See on nagu nii veider, et nad samas nagu üritavad, siis nad on teinud selle metal appid ja mis iganes asjad nüüd nagu ikkagi üritavad seda pushida, et see on siuke nagu siuke lõdva randmega üritavad midagi teha. Miks teha mänge, mida saad müüa 70-60 taalaga, kui sa saad teha igal aastal uue telefoni, mida mingi 1000 taalaga. Mm-hmm. Ja lihtsalt kühveldada kasum sisse. Jätkates. Red Dead Redemption remaster versioon on küll väga tere tulnud, kuna PC-le esimene sai jõudnud kunagi. See oleks hea lunastus Rockstarile. See e-mail ei aegunud üldse hästi. Meil on sulle uudis. Meil oli sulle uudis. Keri tagasi alguses. Seda ei tule arvuti peale. Vaja. Oli tore saada PS tirigise hüljatud meessulgudes Ragnar Kah mõnikord saates, eriti kui ruumi on. Võid kolm korda arvata, mida ma eelmised kaks nädalat tegin. Üritasin. Võid kolm korda arvata, kuidas see läks. Ragnar ei ole hüljatud, ta on meid hüljanud. Ta on meid hüljanud, jah. Ja. Seda ei eksisteeri enam. Mm-hmm. Ja. Ta vahetas sõbrad muu asja vastu. Võt siis, aga aitäh Tanel meili eest podcast.level1.ee jätkuvalt see aadress, kuhu te saate neid kirju jätta. Andri, Gran Turismo film, kuidas on? Nii kas hea ma, vahe. Kas ma alustan hea, siis alustan halvasti ja siis räägin spoileritest? No. Kas sa võid juba nii detailselt sellest rääkida? See on... Arustused on väljas. Arustused on väljas, jah. Ah, okei. Okay. Näed, juba keegi hakkab helistama sulle. Juba helistatakse ette ära, ei saa. Kuule. Ühesõnaga, mulle film meeldis. See film on visuaalselt jõhkralt lahe. Selles mõttes, et need kaameratööd ja asjad, kuidas on nagu ikkagist segavad oma vahel seda videomängu pildikeelt ja siis päris elu pildikeelt ja kuidas see liikumine on, et see on nagu reegelt uus, sest filmis on väga hea muusika. Okay. Selles filmis on mõned näitlejad on paremad, mõned on okeid. Heli disain selles filmis on jõhkralt ja need autode hääled ja kõik need asjad, see on nagu wow. Selles filmis on väga lahedad keskkonnad, eks siis kuidas siis see, teatavasti igal pool maailmas on suured ringrajad on, siis kuidas nad sõidavad seal ala Tokios, Dubais, Leemansis, Nürburgringil, kõik siuksed asjad. Need keskkonnad on sitaks lahedad ja see, kuidas seda asja nagu edasi antakse, see on räigelt uus. Halvad asjad ilma, et ma spoilerdaks, selle filmi tempo oli kohati minu jaoks liiga ühtlane, ehk siis, et oleks tahtnud mingisugust nagu vahelduvus saada montaasi mõttes, aga sama selle üks teine PFM-i lõpetanu, kes vaatas ka see teile, tema ütles, et tema jaoks film oli natuke liiga aeglane kohati, ehk siis mina oleks tahtnud, et seal sellised aeglased seene oleks natuke rohkem olnud, sest et praegu lihtsalt nagu Andmine käib kogu aeg. Kogu aeg oli andmine, kuigi filmis on mingi 2.15. Wow. Et on nagu, ta on suhteliselt pikk film, aga kordagi ei tundnud pikk. Mm-hmm. See mulle meeldis. Süsee ise on tegelikult võibolla liiga klassikaline. Ja nüüd siis spoiler. Mm-hmm. Spoiler! Te muidu teates, et Janni lugu või ei tea, kas ma võin rääkida teile. See on ju see, et ta oli see nii-öelda e-sporti osas vist võttis seal... No selles mõttes, et... Ta mängis mängu ja siis ta läks autorooli. Ja filmi kontekstis on ta nii-öelda esimene. Mm-hmm. Tegelikuses seda oli juba hea mitu aastat tehtud, enne kui nagu tema selle ära võttis. Mm-hmm. Kuigi ta on selle projekti nii-öelda noorim võitja. Okay. Siis Jannil juhtus üks õnnetus Nürburgringil, mis on siis seal filmis samamoodi kajastatud, aga see on
aja teljest teise kohta pandud selle jaoks, et on nii-öelda filmi loo mõttes oleks loogilisem. Kus juures enne saatesse tulekut ma nägin pealkirja, et selle õnnetuse teemaga oli mingi, et inimestele ei meeldis, et kuna see on nagu valel ajajoonel lükatud. Aga selles mõttes, et ma lugesin ka mingit Janni enda kommentaari selle kohta, et tema ütles, et ta ikkagist nagu võitles selle eest, et see õnnetusel ikkagi seal filmis sees oleks ja just selles kontekstis, et temale väga meeldib, kui hästi on tabatud see muutus, mis siis sinust toimub sellisel ajahetkel. Eks siis noh, selles mõttes, et selle õnnetuse tõttu see üks inimene surma. Seal filmis saab ka üks inimene surma, aga ka see, et miks seda filmi kritiseeritakse praegu ongi, et umbes, et lihtsalt selle pärast see ühe inimelu on kuidagi nagu alaväärtustatud ja tema lähedasi ja kõike seda teemat on, sest tegelikult sellest inimesest ei ole kordagi räägitud. Ehk siis, et ei nagu selle päriselt õnnetusjuhtume ajal, aga ka selle filmi kontekstis. Aga see nagu ma ei ütle, et inimelu ei oma, loomulikult iga inimelu omab tähtsust, aga selles mõttes, et nagu ka seal filmis on välja toodud, et kõik, kes tegelevad selle asjaga, kõik, kes on selle asja nagu juures ja kõik, kes nagu ongi päriselt Nürburgringil selle sama nii-öelda, noh, seal on üks kalle, mida nimetataksegi vist lennuväljaks või kuidagi niimoodi, et see põhimõtteliselt, kui sul on auto piisavalt kerge, siis ta võtabki tuule alla seal. Ehk siis ta lihtsalt nagu lähebki niimoodi. Ja seal on nagu sama koha peal on need õnnetusi korduvalt juhtunud ja see ongi see, miks tegelikult inimesed seal nagu vaata, nagu tahavad seal olla, sellepärast, et neile meeldib vaadata seda, kuidas auto võtab tuule alla. Ja lihtsalt seal filmi kontekstis siis põhimõtteliselt ongi siis see nihestatus, kus ta, noh, ta loobuda karjääris, sest et sa ei suuda sellest välja tulla ja siis kuidas sa siis nagu ennast ületad ja siis ikkagi nagu saavutad selle tipu. Kas see on väga suur spoiler, kui ma küsin, kes inimene oli, kes surma sai? Sellest ei räägita, sellest ei ole ei päriselt räägitud ega sellest ei ole ka mingi ajalugu, ühesõnaga ajalugu vaikib sellest. No jah, sest et no, lihtsalt ongi, et see auto lendas pealt vaatajat alasse ja seal see keegi surma. No jah. Ja noh, selles mõttes, et ongi see, et nagu selle loo kontekstis, noh, jah, sa oleks võinud seda kuidagi isikustada filmi mõttes ja saad seda dramaatilist kurvi teha, aga ka päriselt siis ilmselt ma arvan, et nende lähedast inimeste soovil ei pandud seda suure kella külge, mis on nagu väga fain. Aga noh, nii on näin. No samas ju tegelikult ju rallidel saab ka ju pealt vaata, et suur. No, see mõttes, et nagu tehnika sportala Eestis näiteks mingi ralli kross sõidetakse rahvasse mingi paar aastat tagasi sai üks ju noor nais fotograaf sai surma ja noh, selles mõttes, et olles ise ka rallisid pildistanud ja noh, tegelikult sa riskid niguni see, et sa ei tohi kunagi väliskurvi minna ja siis sa näed, et su mingi tüüp kaameraga passib seal välikurvis või siis näiteks see alati, et kui sa näiteks lähed sisekurvi, seal võib ju samamoodi lõigata, aga sa põhimõtteliselt hoiad alati ennast sellises kohas, et sul on puu vahel. Ehk siis, et sul ongi see, et kui sa näed, et tuleb, siis põhimõtteliselt astud lihtsalt puu taha. Aga noh, need on nagu mingid asjad lihtsalt. Aga see film tegelikult minu jaoks töötas ja ma arvan, mis minu jaoks kõige märgilisem on see, et minu elukas on Jaanika, kellega me koos käisime seda vaatamas, tema vihkab automänge. Ta ei tea sellest loost mitte midagi, aga ta ütles, et tema jaoks oli hea vaatamine. Ja mis taale just nagu meeldiski, olid need keskkonnad ja see kaameratöö ja näitleja töö. Et kindlasti kordades parem kui Uncharted'i film, mis mul üldse ei läinud peale. No see on üldse siuke film, et kas seda oli vaja? No. Võibolla kellegi jaoks oli vaja. Mis praegu Uncharted IMDb keskmine on? IMDb 6,3, Rotten Tomatoes 40. Gran Turismo vist oli, Rottenis on 59, vist oli 6,9 IMDb. 6,9 IMDb. Päris madal ikkagi. Ei, no, selles mõttes, et ma lukasin ühte arvustus selle kohta, kus toodigi välja, et see Gran Turismo on hästi sarnane Tetrise filmile, sellepärast, et sa põhimõtteliselt tahad kõnetada nüüd seda päris eluloo sündmust. Jah, jah, aga sa nagu teed läbi mängu, kus sul tegelikult lugu ei eksisteeri. Ja noh, mis siis tegelikult ka Tetrise film tegi hästi sarnaselt, oli see sama asja, et nad kuidagi nagu proovisid neid elemente kuidagi reaalellu sisse tuua ja siis tekitada seal, et noh, sul mängus lugu ei ole, aga sa võid konseptuaalselt tõmmata paraleel, et see on kui päris elu ja mingi teema. Ja noh, mis siis tegelikult ka see Gran Turismo filmi puhul kritiseeritakse, on see, et see, kui nad Le Mansis sõitsid,
siis tegelikuses esimene võitja, see GTA Akadeemia esimene võitja kuulus sellesse samasse tiimi, kus siis see Jan Mardepuur ka oli, mm-hmm. aga temale nagu üldse pöörat, noh, loo kontekstis teda nagu ei eksisteeri. Okay. Ja et, noh, et ilmselt sul ongi lihtsalt noor tüüp, noor kena tüüp, keda siis sai nagu rakendada selle turundus vankri ette. Mm. Ja noh, ma tänu selle filmile ma olen väga palju lugenud kogu selle GTA Akadeemia kohta ja tegelikult see, mida turunduslikult see projekt tollel ajal saavutas. Ja see sama, mis ka tegelikult see filmis tuleb hästi välja, oli see piha nii-öelda nende klassikalist teed mööda sinna nende tippu jõudnud sportlaste poolt, mm-hmm. ehk siis eriti peale seda Nürbungi õnnetust näiteks, et kulge, et lõpetage ära, et nagu videomängureid ju ei tohi tuua sellesse valdkonda, neil ei ole kogemus bla bla bla, mm-hmm. ja, et noh, et need on nagu päriselt olnud asjad ja mis ka näiteks Jan paaris intervjuus on öelnud, et kui tema nagu alustas oma seda päris autosportlase karjääri, mm-hmm. siis tegelikult see seda negatiivset vastukaja saida nii räigelt palju, mm-hmm. sest sul on nagu ühel pool oled sina, kelle ainus investeering on see 700-800 eurot rool, konsool, mm-hmm. selle toolida ehita sise omale enne, mm-hmm. ja siis sa oled raja peal tüüpidega, kelle isad, emad on lükkanud miljoneid sellest, et nemad seal oleksid. Mm-hmm. Ja lihtsalt siis see, et mulle meeldib, kuidas läbi tegelikuses turundusprojekti mingis kontekstis muudeti nii-öelda valmis autospordi tööstust. Mm-hmm. Ja kas, noh, mis ka praegu tegelikuses on ju hästi tavaline see, et F1 sõitjad harjutavad simulaatorite peal ja see, kes see kõige edukam F1 sõitja praegu on meil? Jumal, seda teab. Need on palju. Max Verstappen. Jah, täpselt. Eks siis, et Max Verstappen, tema on ju tegelikult jõhker simulaatorite peal sõite, siis oligi see, et kui tumas esimest korda maailmameistriks tuli, siis kolm korda hiljem või kolm tundi hiljem tuli juba R-faktori nendes mänguruumides ja sõitis seal selle simulaatoritega. Et lihtsalt, et see on nagu tuus, et see nüüdseks on normaalsus. Mhm. Mm. Ja ma arvan, et plus see ka, et see nagu näitab seda, et sul ei pea olema mingi miljonärist vanemad, et saada sinna nagu sisse, et pigem mm-hmm. lihtsalt harjuta ja ole ise tubli. Ja aga see ongi nagu selles mõttes nii lahe, et see nagu noh, Gran Turismo oma olemuselt tegelikult on seda asja nagu niivõrd jõhkalt muutnud mm-hmm. ja just, et okei, Gran Turismo ei ole enam kõige parem simulaator, noh, loomulikult on tunduvalt paremaid praegu, aga lihtsalt see, mida see mäng tegi, kui ta ilmus. Mm-hmm. Et see on nagu väga-väga oluline. Miks koju minna mängima võits? Tahad ka päris autorooli minna? Ei ta. Ringraele. Mul seda soovi ole. Mm. Nii viitsi lennata. Aga see, mis ma natuke veel spoilin, tegelikult see ei ole nagu loo kontekstis spoilimine, aga mis mulle Gran Turismo filmi puhul väga meeldis, on see, et see on muidu nagu Nissan aina. Mm-hmm. Eks siis kogu see GTA Akadeemia oli Nissani poolt sponsoreeritud, kogu aeg oli Nissan aina. Mm-hmm. Aga siis kui see Nürburgring, nii-öelda, seal on üks tseen, kus tuleb üks sitaks ilus Porsche. See on nagu nii ilus Porsche, millega nad siis nad Saksamaa Nürburgring, mm-hmm. siis see Porsche sõidab sinna ja siis on siuksed nagu mingid siuksed nagu üksed ilu katte plaanid siis nagu mingi Porsche valu väljest ja sellest tagatiivast ja asjadest ja siis just enne seda mul kes mõte peast läbi, et kurat, et nagu Nürburgringil Porschega sõita tahaks küll. Mm. Lihtsalt noh, kas või nagu kõrval istmel mm-hmm. ja siis nad lähevad ja sõidavad, et see ei ole kuidagi nagu loo kontekstis, aga siis seal on see Porsche ja siis peast nagu mõtled, et okei, et see on nagu, et kas ne said nagu eelarvesse tekis mingisugune väikene auk, et jah, et okei, meil on PlayStationi rahad, meil on Nissani rahad, kuule, et meil on kuskilt veel vaja, et kes see võiks olla Porsche pohku, ja, et nagu Saksamaa, ja, et võtame neil ka natukene raha. No, miks mitte? Võinud tõesti, jah. Aga see on nagu, noh, mingi tagasi just lugesin, et noh, ja kõigepealt on see Lego Batman, mis on tegelikult nagu Lego turundusfilm, ja siis meil on Barbie film, mis on tegelikult turundusfilm, ja Gran Turismo tegelikult on nagu pesuehtne turundusfilm. Mm-hmm. Lihtsalt sul on nagu igal pool PlayStation, igal pool Puma, Nissan, kõik siuksed nagu kaubamärgid käivad mm-hmm. läbi, ja siis tegelikult see natuke nagu kompositsiooni poolest teatud kaadritel hakkas käima vastu, sest sa näed, et see kaamera liigub korraks sinna lihtsalt sellepärast, et siin kaela peal see logo oleks mm-hmm. nagu näha. Nice. Aga ma küsiks filmi välise küsimuse, et kui teid sinna autodega sõitma viidi, et kas tehti nagu
täiskiirusel tiirutamine või pigem hoiti nagu tagasi? No sealt videost on näha, ma oma selle naissoost juhi käest küsin, mis antud autoga selle ära tipkiirus on, siis ta ütles, et see 240 km tunnis on. Ja, ja ma mäletan, et ma korra, ta oli kaks, mis ta oli, palju see miilides oli? Oist, nüüd ma olen seda mäletab. 240 km, aga ma ei kuule seda. See on seal supakatega. Aga seal on nagu miilid kõrjada välja toodud. Ja, nii, see sama vist ongi. 225 km tunnis. 140 miili. Ma nägin, et spidomeetri peal ta käis kuskil seal 130-135 peal ära, aga ma nagu ei jälginud seda kogu aeg, siis ta võis ka väga vabalt 140 miili olla sees. Oli hirmus ka. Või pigem ma tahan nagu teada, et mis tunne see oli? Meil seltskonnas oli üks Lõuna-Aafrikas pärit naissoost kaskadöör, kes siis tegelikult, kelle elukutse ongi nagu nende autodega sõita. Ja siis ta nagu olime seltskonnas enne ja siis ta küsib, et noh, et kuidas siis on, noin, et kes varem seda kogenud on ja siis tema lause oli see, et noh, et kui see ei ole mitte kunagi midagi sellist kogenud, siis hoia uksest kinni. Sest et ja hoia oma kõht krampis ja hoia uksest kinni. Sest et noh, kui sa oled juht, siis sa hoiad roolis kinni, sul on nagu kogu aeg ühendus sellega. Ja. Aga kui sul ei ole, kui sa kõrval istu ja sul ei ole seda toepunkti, sa põhimõtteliselt hakkad seal nagu niimoodi käima ringi. Ja see, et ma hoidsin uksest kinni ja mul oli kogu aeg kõhul heas krampis, et see oli fine. Okay. Aga ma arvan, et muidu oleks väga halb olnud. aga oli nagu vahepeal päriselt hirmus ka või? Selles mõttes, et ma teadsin, et mul on heades kätes, et seal nagu need möödasõidud ja see, kus oli ikkagi nagu kurvis lastakse driftima see masin ja seda, et nagu minu juht seda väga palju ei teinud, aga ma nägin, et nad nagu, noh, nad kõik need autod läksid korraga rajal, nad olid ühendus kogu aeg, et ma nüüd teen seda, olge nüüd selleks valmis, et nad tegelikult esinesid ja see oli nagu hästi suuke enesekindel esinemine, see oli tuus. Okei, okay. Vahe. See on tuus, jah. Kata. Oli küll lahe, jah. Ma ka viits, aga lõpkots läks õigesse kohta, ma arvan. Kindlasti. Kes rohkem oskaks hinnata Gran Turismo elamus, kui sina? Jah. Täna, kui ma postimeesse kirjutasin seda Gran Turismo ajaloo teksti, siis ma hakkasin nagu mõtlema selle peale, et mul oli klassivend, kellel oli PlayStation 1 kodus ja siis tal oli Gran Turismo 2. Ja siis... Kui ta hakkas mulle rääkima nendest pikkadest sõitudest, mis seal on 2-3 tundi ja kõik see teema, et nagu mina seda kunagi mängida tema juures ei tohtinud, ma sain end vaadata. Aga see oli nagu, see oli nii tuus ja see nagu nägi tollel ajal nii hea välja. Et noh, jah. Peaks ka mingi sellised pikka sõidu ütlema, et ma äkki seal mängas kunagi. Just for funsies, jah. Lihtsalt kogemas pärast. See on siis, läheb sinna nii-öelda 24 tundi sõidu alla. Ei seal seda sõidustiil vist ei olnud. Ei. See on minu mõttes kõige pikem on äkki mingi 3 tundi, midagi siukest. Vaatame ka. Grand Prix of Spain for Hour Race. Partially based, bla bla bla. Ikka on 24 tundi sõidut. GT4 on näiteks siin olnud. Ja kas sa mõtled, kas on see võistus vist? Ma tean, et need võistusi tehakse Grand Prix küll. Single race. At 24 hours it's the longest single race event in the game. Eks ma saan aru, et see on 24 tundi ikka. Okei. Aga noh, päriselt seda ka... GT7 on meil praegu, on ju. Jah, päriselt selle Le Mansi tehakse niimoodi, et sul on ikkagi nagu 3 tundi kaupa need sõitjad vahetuvad. Et sul on nagu 3 sõitjat ja siis tavaliselt ongi, et teeb 3 tundi ära ja siis saab puhata 6 tundi. Siis läheb uuesti. Nii vaata, 24, bla bla bla, GT5. Meie sellele esikale oli ka see Eesti ainus Le Mansile osaleja, no nii. Kes Porsche grupp seal Porsche tiimis sõitis ja tema see tiimikaaslane oli Fassbender ja Fassbender vaata rikkus ära neil see aasta sõidu, sõitis rajalt välja. Nahka. Kroodi näitlejad. Raipet, jätke, küll. Jätke autosportlastele ja videomänguritele. Näitlejatel ei ole siin kohta. Ok, jah. Peaks siis vaatama minema. Kõige, et ma ei jõudnud sinna isikale. Ma selles mõttes, et nagu ma kartsin hullemat. Tegelikult on ta nagu eriti, kui sa lähed nagu selles mõttes hästi eelarvamuste vabalt, sest sa tead, mis filmiga tegemist on. Sa, nagu film ongi hästi meelega loomõttes lihtne. Et, no,
pisarakiskujad on olemas, et see võibolla natuke nagu hakkab vastu käima, sest et me tegelikkuses natuke ootame sellised sügavmõttelisemaid asju, sest me oleme ikkagi fucking eestlased, ei, ja. Aga ta töötab ja kui sa tahadki nagu näha seda, kuidas on nagu sitaks hea kaamerad, sitaks hea muusika, helidisain, keskkonnad asjad, see on nagu väga-väga mõnus. Ma ütlen ausalt, et minu jaoks ainukene hirm, kui see nii-öelda film välja kuulutati, oli see, et ma mõtlesin, et kas siit tuleb Need for Speed järg. See on kohutav. See oli ikka kohutav. Ma pole siia maani näinud, peaks ikka... Päriselt. Jaa. See on nagu rits on see. Holy shit, ma see, see on ära, nagu see, igas see. Aspektis on see nagu nii halb film. Oi, Rotten Tomatoes 22% või? Boy! See on nagu lihtsalt võta ükskõik milline autofilm ja pane selle Need for Speed nimeks. Selles mõttes, et see Need for Speed film selle oleks võinud juba nagu meelega halvemaks teha, et ta äkki oleks hea. Aga see on lihtsalt paskna. No ütleme niimoodi, et kõige ligi lähedasem Need for Speed film nagu mängule on siis võibolla need kiired ja vihased esimesed osad äkki või? No kiired ja vihased üks ongi ju põhimõtteliselt Need for Speed Underground. Populariseeris selle jah, selle tuunimisvärgi. Heakri küll! Tõmbame joone alla, selline oli saade. Kohtume järgmisel nädala uuesti. Ciao. Ciao.